Cześć, nazywam się Marysia Jagaciak, jestem z zespołu Treblers z Warszawy. Zapraszam Was bardzo serdecznie w najbliższą sobotę, 20 marca, na Szmaragdowe Kejli Online. Wspólnie świętujmy Dzień Świętego Patryka. O godzinie 20:30 będziecie mogli nauczyć się jednej z naszych ulubionych treblersowych choreografii. Ta muzyka w tle, którą słyszycie, to jest właśnie muzyka, do której tańczymy na scenie. I nauczymy Was fragmentu tej choreografii. To będzie step irlandzki, poziom zaawansowany, ale jeżeli jesteście mniej zaawansowani, możecie zobaczyć, bo może cokolwiek załapiecie i kiedyś, jak się spotkamy na scenie, to wspólnie z nami zatańczycie. Do zobaczenia w sobotę.